Hello dol rok, hwnkha hwnkhe norok thumbnail tei title nugwi sai mankha na. Tini tei kunu ni kok ya, so noni comment reply simi rinai. Joto topic no comment je reply phaiyana, je comment rimani, kunu SSGD, kunu wngkorok hwnwi kwrwi je motivation ni nangma bongni bo rijak, je mane joto ni comment tini ang reply try khainai. Hwnkha hwnkhe bwswk minute nangno, bwswk no abo saimanya. Hwnkhe nokni comment o ang omo se swkang video o rijak. Je like phaikha hwnkhe, 150 like phaikha hwnkhe ang video khaina kok nokni comment o. Hwnkhe nokno sama to ang bo kubui ma khainai public demand he da. Hwnkhe tabuk nokno phunuknai. Sorry, tabuk nokno sanai je nokni comment tam tamo tei comment tam tamo reply nana. Tabuk chwng comment o pori lai sinai. Hwnkhe puila comment chwng nai lainai. Oro tam saka naidi. Puila kaham ni simi chenglainai hamya ni simi. Kok kwrwi kaham hamya. Omo phan sasinai. Baksa borok sao like khaiya khai video khaimaya da hinwi. Khwnadi. Maybe nwng kwtal wngwi mano ani channel o. Like de ri, comment de ri. Omono ang naina thangya, but ang o thangnai video tangwi saka hwnkhe. Bongno bwswk interest tong, boro ano bwswk chajak nai manse. Hwnkhe, omo kwtal kwtal je ani ro viewers hwnkhe sai mangla. Borok kok khwnao, omoni bagwi. Bongrok bai ang jono waisa challenge khaikha ta, mane borokno ang kaisa task khaikha ta, borok bo ano bongni je comment wngkha, omono bo ang ma khaio, hwnkhe borok bo ani kok khwnani ma naikha ta, he da. Tamni khe ani group o simi no 190 to tongo like. 190 ni bisingo baksa like riya phano mano, baksa onyo views rok phano like de ri hinwi naio ta. Sai mankha? Hwnkhe oro masani comment nangkukmano, jotoni comment no reply nai. Khe logi. Baksa borok hwnkhe tamo saka 50% Agniveer bwkha bai thangkha. Khwnadi nini vacancy no kebo sekya. Kaham khe poridi, o bongni 50% vacancy phano kunu khaimaya borok norokno. Nini seat nwngno manai. Tripura o vacancy onek kom Agniveer rokni bagwi. Hwnkhe film ni short sabjani wngkha saimaliya. Bini comment ang tani sanai. Tini chini borok no bahai motivate rina nwng onek try khaio. Mane sao mane ang motivate rina bagwi onek try khai pho hambai. Belai belai khe. Hwnkhe अभी उसका नाम है रत्ना चकमा। तो वो हिंदी में कमेंट है तो हिंदी में रिप्लाई देना पड़ेगा। सर, त्रिपुरा के लिए सेंट्रल एसटी नहीं होगा, अभी चलेगा क्या? सुनो, अभी वही प्रॉब्लम हो रहा है, जिसका पास एसटी सर्टिफिकेट नहीं होगा, स्कैनर वाला नहीं होगा, उसका नहीं होगा। बार बार वही बोल रहा हूँ, नहीं तो आप कोर्ट में जाके आपको फॉर्म नंबर 14 या 16 शायद, मैं भूल गया, थोड़ा देख लीजिए, वो लेना पड़ेगा। Sabjani swngkha Sebika Debbarma nini para oro hinwi sao. Ani para ulo saimano na. Dara ani 19 plus 38 number mark 22 points. Aswk rok bai le mark wngya do. Omo direct sai rw. Aswk mark kom bai le bai khe nang running khai mano bahai da. Kwchang Debbarma hambai manai nwng ano hambai rikhe ang nono belai belai khe hambai tei phai kaham tei ani channel no support rima bagwi. Hwnkhe Tripura ni Agniveer vacancy khali hinkhe normal. Hai normal. Jodi bini comment khlai onek comment kaham no khaikha bo mane bini wngkho comment tei Mister Unknown. Tripura ni je Agniveer vacancy wngkha hinkhe normal borok no danai thikno nino comment ang pin ma khaisinai. Hwnkhe nini omo hwnkhe belai kaham kok no swngkha nang. Vacancy se kwrwi khe nokno no ma rwnai. Oro kuno Agniveer no riya, bujikha? Tripura o Agniveer kom phano, I think all India 50% Agni. Are yaar, Aitor Debbarma tamno aswk sai tongkha ba. Tripura o se nong state wise se bwlai mo. SSC GD to nongni je all over India ya bwle. Tripura o kwrwi khe norok no manai bwla sa sa mana sa. September, October o phainai, maybe. SSGD 2027 ni jephuru apply khaio, nwng mannai Santosin Reang, ta wanadi. Comment o agwi jodi video daily nai tongkha khe nwng sure mannai. Hwnkhe nangphuru simi video naikhe borok nini norok notification thanai ba hera. Normalization mark buphuru barinai, result buphuru phainai. Takhuk jora sure himya kho angbo. Tamni hwnkha hwnkhe moni bagwino problem wng tongo je Agniveer plus no normalization plus this time o belai problem wngkha exam o. Ta ang bo video khai tongo khwna da phairno SSGD onek risk se bujikha. ta jora notification phaiya kho je aphuru result rwnai hinwi. Mane kono notification leak wngya kho ta. Hambai Sanja Debbarma, belai belai khe hambai. Ani video bisingtwi bo kaham hamya saiman pamani bagwi ang nono belai belai khe hambai. Sanjay Debbarma hambai sir, hambai hambai. Obinoy result, result, result. Physical ni bagwi tips sano. Physical ni bagwi tips omo se swkang video khaijak. Nangkha khe tei waisa video khaiyano. Omo no last wngna hinwi uansugo. Ta uanadi naisingdi mannai. 54 number DF hani safe tongo. 54 mark safe tongo Tripura o, ta uanadi. Ang sai tong. Nwng o video nai tongkha hwnkhe like share khaina ta pokdi, nini video no pin khai comment khaima, je kunu comment o reply rima bagwi. Then next year Indore Physical Academy ta. Tam sanai norokno do, mane physical, Indore Physical Academy amtwrwk thangya phano chugo ani mote wngkha, hwnkhe do ang sai tongo, nwng jodi sino bwkha bai ani kokno khwnai je nwng physical no try khaikha hwnkhe, Indore Physical Academy kuno than nangya rang magna. Hwnkhe norok location rok kisa naidi, ang yang comment porisani. Somir Debbarma first comment dara ho, thank you mwnai, belai belai khe hambai. Hwnkhe good morning, good morning rok hwnwi rijak. Ekdom comment nangmani phaikha. Dara kisa buani tei buani twi rok sadi full information chest rokni bagwi. Buani hwnkha khe tini ang je mansa clear khai saimaya phano buani bagwi sawana. Bua hwnkha khe kosokno ta tonidi, khulugwi phaidi. Hwnkha khe je bua mo haino teeth free hwnkhe teeth no, buano kisa close khaidi. Bua o aswk kunu problem khaiya do. Amsong sana muchungo ang je ani knowledge tongmani tei. Hwnkhe kisa mobile off wngkha. Chest rok hwnkha khe 71 centimeter, ha? 71 centimeter tongnai bwle na? 71 centimeter hwnkha khe no wngana hai ma tongo, 71 da wngkha, 71 to 81 jodi sino wngorokni hwnkha khe, chini ST rokni bagwi hwnkha khe. Jodi sino ang mistake hwnkhe ang o video edit khai ang tei nono phunugwi rwna. Tamo di. Hwnkha hwnkhe tei Central ST certificate bai khe swnamnai. Central ST certificate swnamna bagwi kunu ya, janja SDM o thangwi apply khaiphidi, haino wngphinai, tamo nani. Mo pai hwnkha hwnkhe bini video, Avinash Debbarma bo saka, dara verification ni bagwi video swnamdi hinwi. Document verification belai nangkukmano. Document verification o kunu ya do, ang je sao nokno tini kisa time nangnai. Document verification o nokni full document langdi. Tei tamo problem hwnkha khe na, je nokni mung jotono same khaidi. Aswkno tei kunu problem wngya document verification o. Tei masa saka, dara ani 40.95 se running da chance tong. Chance tongo. Kisa chance tongo, haiphano aswk full confidence khe saimaya. Physical ni bagwi mung phaimano. 29 rok mankhe wngya do, direct sai rok. Hwnkhe tini video aswkno, belai belai khe hambai, jodi paithak jora naikha hwnkhe norok arokhe no comment kaham khaidi, comment pin mannai tei comment no reply rijaknai. Aswkno tini video, hambai.